La musique et les drapeaux arc-en-ciel étaient en nombre dans les rues de Paris ce samedi 24 juin. La capitale française célébrait la marche des fiertés et a réuni plusieurs dizaines de milliers de personnes, 56 000 selon la préfecture de police, dans un défilé qui s'est élancé de la place de la Nation pour rejoindre celle de la République, a indiqué le quotidien Le Monde. L'inter-LGBT, organisatrice de la marche, avait choisi cette année un mot d'ordre offensif, pour répondre aux nombreuses agressions anti-LGBT plus survenues ces derniers mois, depuis 10 ans, mariage pour tous. Depuis toujours, violence pour tout point milieu te point milieu s. Une violence que vit depuis plus de 3 ans la chanteuse Oshi, victime d'insultes et de menaces de mort depuis son passage aux Victoires de la Musique en 2020. À la fin de sa chanson Amour Censure, la jeune artiste de 23 ans à l'époque avait embrassé l'une de ses danseuses. Une façon pour elle de lutter contre l'homophobie, mais qui lui vaut depuis un cyberharcèlement féroce. Ce samedi, l'interprète de Et même après je t'aimerai a juste souhaité célébrer cette marche. Sur Instagram, elle a posté deux adorables photos d'elle avec sa compagne. En légende des deux clichés, elle a simplement écrit « L'amour est toujours plus fort que la haine ». Bonne Pride. Oshi soutenu par les internautes, il n'en a pas fallu plus pour que les internautes apportent leur soutien à la chanteuse. En à peine 2 heures, les photos où les amoureuses s'embrassent avec en toile de fond un arc-en-ciel ont récolté plus de 35 000 mentions j'aime et des centaines de commentaires, dont la majorité est bienveillante. Ça pue l'amour et c'est beau, il va falloir arrêter de poster de genre de photos. Pensez un peu aux célibataires, vous êtes la plus belle représentation de l'amour dans un monde qui ne sait plus ce que veut dire le verbe aimer, avec l'arc-en-ciel derrière en plus. Quelle belle photo. Ou encore vous êtes trop magnifique. Vive l'amour, ont écrit certains fans. D'autres stars ont fait des publications similaires pour rendre hommage à cette belle journée de célébration, comme Angèle. Sur Instagram, la chanteuse belge a posté différentes photos et vidéos célébrant la marche des fiertés. En légende, elle aussi a été simple, pour tous les rois et toutes les reines, a-t-elle écrit. Une publication que ses fans ont aussi beaucoup appréciée. Article écrit avec la collaboration de 6 médias Crédit Photo, Cyril Moreau. On your own, but